Belai keno wana masungsa party mok tamnin belai thangjak salkisa sakangwa Shyam Sundar Dev Burma bo phathawi thangjak Mongol Singh Dev Burma kami Anandapur Amsayo Post Office Mohanbok PS Melagor District Sephaijala Tripura takhok Shyam Sundar ni logewo tongo Chandramanik Dev Burma bo Bishwa Kumar Dev Burma bo kaisa kamini tongnai no borok gosti kaisani takhonoi borok sisa salmarini July talo Bengaluru samung tangna hnoi thanglai borok Agartala ni simi Bengaluru thangna hnoi nog ni simi Nokhorlai prok hakrung kheno thanglai mani aboni yagulo haikeba sinoi salmarini July talo nukungni borok rok bai kok salai pro asomsa sak no khorok ni hingjagai kobor kok sawi tongo hnoi no sahor jaka nukungni borok rok no akok no khna kheno belaiwana laijaka nukungni borok rok aboni bisingo thangde thanglai bai si tham salmarini July talni phungni tamdo Gujarabo Andhra Pradesh state ni Regupalem railway station thangoi sawai kheno asomsa baklai khari thangka takhok Shyam Sundar Dev Burma tabok kumajak takhok Shyam Sundar Dev Burma aboni bagai nukungni borok rok tabok belai kheno kamang sawai wana laijak takhok Shyam Sundar no nugui tongkha ke joto lukurok borok no kokduk number ni bisingtui sahona ni bagai koimung rolaikha a kokduk number rok ungkha 6009 323260 haikeba 8787836709 taisa saphiro 6009323260 haikeba 8787836790 a kokduk number ro nukungni borok rok no nugui tongkha ke sahona ni bagai joto lukurok no koilaikha nukungni borok rok bureau report Tripura Daily News Bengaluru thangkata kaham koreng nongni bu kaham koreng khen thangu borok yong bai baksa ge borok thamon to thaka kaham koreng khe ge 11 tariko khoro ge 12 tariko kaham koreng sariko korok sawoi mayok sai thukata jeng ge abun pore khe borok horni 11 taw kol khai yong kol khai sawje ano nin babu tam janangkha kobor kok sawo tam jani buni je sate hani kobor ungi tonghoni sata angke sumbu wana lajak nongni borbu wana lajak mukti rok kok lajak ge tain dino 13 tarik hongkai phungni 7ta o kol khai sawo nin babu atom satam jan train ni baklai bengjan thangpai khenai ge sumbu wana tokhatabu je tam khaijangnai sumbu oro thangmaya 2 din ni lama o train station bumongkha Regupalam o station bumongkha Visakhapatnam ge sumbuta wana lajak tuma khajang khajega ge norbu kisa sono subadi norbu suba ke sumbute sa sahajo manai